Mainit ng panahon, guys. Pero magluto ako ng sabaw, masarap pa rin yan, guys. Ito, guys, miswa. Luluto ako ng sinabawang miswa, guys. Ito yun, guys, ay mis patula, guys. Hinihiwa-hiwa ko na, guys. Ito naman yung mga lahap, guys, sa patula, guys. Kamatis, sibuyas, guys. Maliit lang, guys. Sinagtitipid. Bawang, guys. Malit na karne, guys. Nilaga ko na, guys, kasi, guys, butuhan kami pag nabili, nilaga ko na stock sa bet. So naman, guys, yung guys, miswa, guys, gawing sabaw. And guys, yan lang. At ilulutuin ko na, guys. Ayan, guys, luto na ating sinabawang miswa, guys. Ayan, ginisa. Tapos ko na siyang ginisa. Yun lang, kain na, guys.